Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Tünevin Donbassta bir ukrain askeri elâk oldı, daa sekiz yaralandı. İşğalciler Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzilerine qarşı 20 kere ateş açtı. Dört kere Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ qullanıldı, şu cümleden Ukraina Mudafaa nazirliginiñ malümatına köre, Pavlopil ve Katerinivka etrafında mina topları qullanıldı, başqa yerlerde zırhlı tehnika, tanklarğa qarşı raketa kompleksleri, granata ve qurşunatqıç. İstihbaratnıñ malümatına köre, aprelniñ on birinde doquz işğalci öldürildi, daa sekiz yaralandı. Vnoçi ta pid ranok. Gece vaqtında ve sabağa yaqın duşman iri kalibrlı granataatqıç ve qurşunatqıçlardan Pişçevik ve Çirmalk meskün yerlerine ateşke tuttı. Saba saat altı buçuqta işğalciler Opıtnıy yanında on daqqa devamında hafif silâ qullandı. Bundan ğayrı Gnutovo yanında altı mayın patlatıldı. Ukrainliler arasında elâk olğan yoq. Yarım yıl vaqıt, qattı saylav şartları, artıq er şey keride. Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesiniñ mahkemecileri devlet başı ögünde Ukrainağa ant ettiler. Tantanalı tedbirniñ tefsilâtları mühbirimizniñ levhasında. Ya, vstupaючи na posadu suddi. Men, mahkemeci vazifesinde işimi başlap, ukrain halqına tantanalı ant etem. Bu, Ukraina tarihında Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesi ve Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesiniñ istinaf palatası mahkemecileriniñ ilk antı. Açıq yarış yedi ay devamında ötkerildi. Namzetlerni Halqara mütehassıslar şurasınıñ iştiragınen Yuqarı ihtisas eyyeti azaları sayladı. Mütehassıslar arasında Daniya, Litvaniya, Makedoniya, Büyük Britaniyada qabarcılıqqa qarşı küreşken şimdiki ya da sabıq mahkemeciler ve prokurorlar. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko olarğa minnetdarlıq bildirip, yañı mahkemecilerniñ antını qabul ete. Tridtsât visim novıh suddiv. 38 yañı mahkemeci asla bam-başqa mahkemede öz vazifelerini eda etmege başlaycaq. Siziñ qollarıñızda çoq şey, muvafaqiyetli ola bilesiz. İlk sefer Ukraina tarihında mahkeme islâatı sayesinde siz qanun çıqarıcı ve icra akimiyetlerine bağlı degilsiz, şu cümleden prezidentke de. İnna Bilous Ternopolde memuriy mahkemeniñ mahkemecisi olaraq insan aqları qoruvı aqqında davalarnen oğraştı, şu cümleden vatandaşlarnıñ akimiyet organlarğa qarşı davaları. Ayta ki, özüne alğan mesüliyetini ğayet eyi añlay. Yarışta iştirak etmezden evel er kes öz içün mesüliyet sualinde qarar aldı. Elbette añlaymız ki, bu organlarğa nasıl ümütler etilgenini ve ögümizde turğan qıyın vazifelerni de. Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesi aqqında qanun 2018 senesi iyünniñ yedisinde Yuqarı Şurası tarafından qabul etildi. Bu organ Milliy qabarcılıqqa qarşı büro ve İhtisas qabarcılıqqa qarşı prokuratura ile beraberlikte qabarcılıqqa qarşı küreşken üçünci organ olacaq. Arbiy hızmette olğanlarnıñ pensiyaları eki qat arttırılacaq. Bu aqta Yuqarı Şurasında çıqışta bulunğanda Ukraina içtimaiy siyaseti naziri Andrey Reva bildirdi. Pensiya islâatı basamaq-basamaq keçirilmekte. 2018 sene yanvarniñ birinden başlap orta qararnen pensiya miqdarı 1500 grivna ya da 56 dollar oldı. 2019 senesi yanvarniñ birinden başlap 750 grivnağa ya da 28 dollarğa köterildi. Ve 2020 senesi yanvarniñ birinden başlap pensiyalar da 750 grivnağa artacaq. Було прийнято рішення уряду на початку 2018 року про Ükümet arbiylerniñ ve diger küç hızmetleriniñ temsilcilerine basamaq-basamaq pensiyalarnı arttırmaq qarar aldı. Yazıq ki, amma Pensiya fondunıñ imkânları biz istegeni kibi degil. Böyle pensiya eki qat arttıracaq. Qayd etmelimiz ki, arbiylerniñ pensiyaları adiy vatandaşlarnıñ pensiyalarına köre çoqça. Pariste ukrain rejissörı Oleg Sentsov ve Kremlniñ episi siyasiy mabüslerine qol tutmaq içün aktsiya ötkerildi. Aktsiyanı dünya mıqyasında keçirilgen Save Oleg Sentsov ve aktsiyanı ve ukrain diaspora diasporası yardımınen Ukrain liderlik akademiyası studentleri teşkil etti. Şeerniñ merkezinde film çıqarmaq içün meydançıq azırlanıldı. Kamera, ses, yarıq, oyuncılar, er şey bar, amma rejissör olmağanından sebep esnas buzlanılğan qaldı. Böyle etip studentler mayısnıñ onunda ukrain rejissörı Oleg Sentsov qanunsız sürette apiste tutulğanına beş yıl olacağını hatırlattılar. Olar Frenkistan başlıqlarına Sentsov ve diger ukrain mabüslerini azat etilüvine yardım etmege ricada bulundılar. Nam vajlıvo pamâtatı. Al-azırda Rusiye ve Qırımda 97 Ukraina vatandaşı apiste tutula, daa yüzge qadar Ukraina şarqında vaqtınca işğal etilgen bölgelerde. Bunı unutmaq kerekmiz, bu biz bilgenlerimiz tek, bilmegenlerimiz de bardır. I came here. Bugün mında keldim, pek yahşı ukrain ve Rusiye arasındaki problemalar aqqında bilem. Oleg Sentsov kibi mabüslerni azat etmek kerekmiz. Prezident saylavlarınıñ ekinci turında iştirak etmek içün tahminen 100.000 ukrain saylav bölüklerini deñiştirdi. Olardan çoqusı işğal etilgen topraqlardan köçip kelmege mecbur olğanlar. Bu aqta Ukraina adliye naziri Pavlo Petrenko bildirdi. Qayd etüv bölüklerde nevbetler saba saat altından altıdan başlana, saylav bölügini aprelniñ on beşine qadar deñiştirmek mümkün. Prezident saylavlarınıñ ekinci turı aprelniñ yigirmi birine yigirmi birinde ötkerilecek. Дуже багато людей. Pek çoq adam saylavlarda iştirak etmek istey. Men ekinci turda saylaycılarnıñ kelme köstergiçi ziyade olacağını tüşünem. Saylaycılarnıñ fikirleri bir-birine zıt. Namzetler da asla bam-başqa. Ya şçitаю, çto eto. Menim fikrim böyle, saylavlarğa kelmek ve rey bermek bu er bir ukrain vatandaşlarınıñ grajdan borcudır. Er bir rey kerçekten de müim ve biz öz fikrimizni bildirmek kerekmiz, çünki bu kelecegimizdir. Pakistanda patlav, bundan sebep 16 adam elâk oldı, 30 yaralandı. Patlav Kvetta şeerinde meyva-sebzeler bazarında saba yanğıradı. Bomba qartoplarnıñ arasında çuvallar çuvallar arasında saqlı edi. Bu aqta Reuters agentligi maalliy poliske atfı etip bildire. Elâk olğanlarnıñ yarısı qavmiy hazalar. Olarğa diniy sebeplerden sıq-sıq talipler ücüm yapa. Şimdilik olıp keçken vaqia içün iç bir diniy teşkilât özüne mesüliyet almadı. Raketa muvafaqiyetnen uçurıldı. Falcon 9 ağır raketa taşıyıcısı ilk ticariy uçuşnı kerçekleştirdi. O, orbitağa Saud ulaşuv satellitini uçup çıqardı. Bu aqta Amerika Sesi haber ete. Raketa Floridadaki Kanaveral burunında kosmos alanından uçtı. Uçurılğanından 34 daqqadan soñ muvafaqiyetnen orbitada yerleşti. O, Yaqın Şarqtaki müşteriler içün televizion, internet, telefon hızmetlerinen teminley. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!